Хисеплӗ куракансем, эсир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫуралнӑ кунпа тата ытти уявпа саламлама пултаратӑр. Чунран тухакан сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен тӑракан парнене юратнӑ ҫынсем патне ҫитерме васкӑр. Ҫакӑн евӗрлӗ салам аҫӑр-аннӗрӗн, юлташӑрсен, тӑванӑрсен кӑмӑлне ҫӗклӗ. Кӑларӑм шӑматкунсерен 19 сехетре тухать. Салам ҫырӑвӗ тӳлевлӗ. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон 64 11 11, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ.